Oto bezprzewodowa klawiatura dla PlayStation 3 od Sony z technologią Bluetooth. Jest to nowy produkt z linii akcesoriów Sony dla PlayStation 3. Tak jakby zastępuje poprzednią klawiaturkę, taką mało doczepioną DualShocka. Jest rywalem dla klawiatury od Logitecha i kosztuje 199 zł, czyli tyle samo ile klawiatura od Logitecha, która również ma Bluetooth i ma większy trackpad. Tutaj mam jedynie takie małe coś pomiędzy G, B i H. W środku znajdziemy oczywiście klawiaturę, dwie baterie oraz instrukcję. Ta klawiatura działa z PC-tami, jeśli mamy budowany Bluetooth albo mamy adapter z PS3, z telefonami komórkowymi, które mają Bluetooth oraz z tabletami. Tutaj mamy dwie baterie Sony. Instrukcja. Informacja o użytkowaniu, o tym, że trzeba wsadzić baterię i jak połączyć tę klawiaturę z PS3. I tutaj oczywiście mamy klawiaturę. Bardzo mała i przypomina klawiaturę, jakie mamy w laptopach. Tutaj poza przyciskami stworzonymi dla PlayStation mamy również przyciski F. No i tutaj mamy trackpad mały, dzięki czemu możemy poruszać kursorem. A tutaj mamy lewy i prawy przycisk, jak w myszce. No i tutaj mamy wejście na baterię. Ups. No i ogólnie bardzo przydatna rzecz, jeśli dużo, ale to dużo pisze się wiadomości na PlayStation Network, albo kiedy chce się przeglądać internet dzięki temu trackpadowi i tym dwóm przyciskom. Tak więc fajna sprawa. Tu oczywiście jeszcze mamy przyciski kierunkowe, Enter, Backspace, Caps Lock. Tak więc to był unboxing bezprzewodowej klawiatury od Sony dla PlayStation 3 z technologią Bluetooth. Jeśli podobał się to film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także zasubskrybować mojego kanału.